Imerniartarfiit aappaagumiit ullaassakkup tallimat tungaanut ammasalernissaat Naalakkersuisut anguniarpaat. Isummalli assigiinngeqaat. Isumaqarfigivara ajunngilluinnaqqeqqinnaartoq. Qeqersuarlu taamaalisissasimagaluarput. Imerniartarfiutillillu tupaallannartumik sakkortuumik akerliupput. Vi vil nok komme til at sælge lidt mere, hvis vi havde. Tallimap tungaanut ammasalerutta tunisaqarnerulaalissagaluarpugut. Ajornartorsiutaalertussalli amerlanerulissapput taakkua ernummatigaat. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Imerniartarfiit sapaatip akunnerisa naanerani ullaassakkut pingasunut matussaarlutik tallimanut matusalernissaannik Naalakkersuisut anguniagaqarnerat imerniartarfiutillit tupaallannarsinnaasumik sakkortuumik akerlilerpaat. Tallimap tungaanut ammasalerutta tunisaqarnerulaalissagaluarpugut ajornartorsiutaalertussalli amerlanerulissapput. Taakkualu ernummatigaagut. Nuummi imerniartarfiit amerlanersaannik ingerlatsisut taama oqarput. Nuummi imerniartarfiit ilaat Datis allallu illup iluaniittut marluk ullaassarut pingasup tungaanut inuppassuarnik qularnanngitsumik ornigarneqassamaarput. Vi er ved at gøre klar nu. Piareersarpugut, inuimmiortoornerup missaat unnugu maaniissagunavipput. Selvfølgelig. Manna pisarnermisut ullaassarut pingasunut matussaaq allanngoritarsinnaavorli. Hvis loven bliver vedtaget, så kan man blive. Inatsit akuerineqassappat arfernup tungaanut maaniittoqarsinnaalissaaq tallimanulli imigassanik tuniniaaneq matulluni. Nej, nej, præcis. Tamannalu imerniartarfinnik ingerlatsisut ernummatigaat. For at holde sig vågen så sent. Inuit sivisuumik feesterusullutik, ecstasynik, amfetamininik allanillu aangaajaarniutinik sakkortuunik atuilersartut nunani allani siumorneqartareerpoq. Tamannalu ernummatigaarput. Minimum. Ernummatigisaalli taannaannaanngilaq. Vi ser i dag, at folk kommer sent i byen. Inuit kingusissukkut imerniartarfiliartuaannartarput. Taamaalinnginnerani angerlarsimaffimminni festialaartarput. Illoqarfillu sivisunerusumik ammasalerpat suli kingusinnerusukkut anisalissapput aalakoornerusalissallutillu. Kingusinnerusukkullu nangikkiaasassallutik aalakoornerusalissapput qasunerullutik ullororneranullu festertalissallutik. Vil du have en busadat? Ammanerusalernissarli atuutilerpat sooq pingasunut matusarnertik atuutiinnarsinnaanngilaat. Det er en mulighed, at vi kun holder åbent indtil klokken 3. Pingasut tungaanut ammasarsinnaavugut. Unammillertoqarporli malinnaasariaqarpugullu. Imerniartarfik ataasiinnarluunniit tallimap tungaanut ammassappat uagut aamma ammasariaqarpugut. Ja, man kan godt smage den her. Imerniartarfiilli ammanerusalerpata tunisaqarnerulernissaat nuannaajallannartuussasoq takorloornaraluarpoq. Vi vil nok komme til at sælge lidt mere, hvis vi har åbent. Tallimap tungaanut ammasalerutta tunisaqarnerulaalissagaluarpugut. Ajornartorsiutaalertussalli amerlanerulissapput taakkua ernummatigaagut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Qujan. Imerniartarfiutillit ernumapput. Taava una sivisuumik imerniartarfiit ammasalerpata suna ajunngequtigissagamiuk? Siullermik erseqqissaassutigissuara una siunnersuut assigiinngitsunik imaqarpoq, ammasarfinnik tunngasuinnaanngilaq, kisianni assigiinngitsorpassuarnik suli imaqarluni. Aamma uani suliarineqarmat politiit taavalu aamma imerniartarfiutillit, neriniartarfiutillit tamarmik aamma imaluunniit peqataaffigineqarnikuupput tamakkuninngarnik. Una ajunngequtissaanut, soorunami pingaarnerpaavoq siullermik politikkikkut sulinitsinni siunnersuuteqarnermi, inuit toqqissisimanerusumik imertarnissaat anguniaratsigu. Minnerunngitsumillu aamma angerlarsimaffinni ineqartut unnuami eqqissillutik amerlanerusut sinittarnissaat taanna anguniarparput. Ullumikkut nalunngisatsilu pingasunut matungaangat taava ullaassakkut sisamat eqqaani nangikkiaasut isaasarput unnuarsuarmullu festerlutillu kamaallutillu una taattarput. Taamaammat una aqunneqartumik sivisunerusumik ammasarnissaa kissaatigineqarnikuuvoq aamma politiit tungaanninngaanniit, taannalu aamma tusaaniarlugu una siunnersuut taamatut pilersinneqarpoq. Una imerniartarfiutilik ernumasorujussuuvoq arlaatigut, imigassartorsimasoq arlaatigut atornerluilersinnaanerani uku angajarniutinik. Paasisimasat ikippallaanngillat taamatut aalajanginiarnermi? Uani ilaatigut aamma assersuutitut tikkuarneqarpoq, Nunani allani taamatut misilittakkat, kisianni misilittakkat taakkua takorusunnarput ilumut taamaattoqarnersoq, taava aamma nunatsinni misilissimanatsigut taavalu aamma kulturerput nunatsinni allaasorujussuusoq taanna apeqqusernarpoq. Isumaqarpungalu taanna innuttaasut oqaluuserilluartariaqaraat nunatsinni nuannaarutigaara qinneqarmat, neriuppunga nunatsinni inuit isummersorluarumaartut suli una siunnersuut aalajangiiffigineqanngilaq aammalu allanngortinneqarsinnaalluarluni apeqqutaalluni Inatsisartut qanoq isummerumaarnersut. Doris Jakobsen, uterfigeqqissavatsigit. Massakkut suleqaterput Nuno Isbosethsen attaveqarfigissavarput. Nuno, takusinnaavara imerniartarfiup silataaniittutit. Imerniartarfimmiittut qanoq isumaqarpat? Tassa inunnik apersueqattaarninni isumaat assigiinngeqaat. Ilaasa ajorinngilaat tallimat tungaanut ammasalernissaq. Tupaallappungali oqartoqarmat aamma pingasut tungaanut ammasarnissaa naammattoq. Upernaaq manna aamma inuusuttunik apersuinerni tassa aamma taama oqarput, tassa ilaa oqarput pingasunut naammappoq. Tallimat tungaanut ammasaraluarpat kingusinnerusukkut aataat illoqarfiliartarnissartik taanna eqqaagamikku. Taatissip silataaniit kujavartissaagut maannalu ilanngutassiaraq tassa inunnik apersuisoq Qaqortumi naapitagut apersorpagut. Imerniartarfiit sapaatip akunnerisa naanerini tallimat tungaanut ammasalernissaanik Naalakkersuisut siunnersuuteqarnerat aqqusinermi naapitatta amerlanerit isumaqatigaat. Tassa uanga isumaqarfigaara ajunngilluinnaqqeqqinnaarterput. Qeqersuarlu taamaalisissaasimagaluarput. Uanga isumaqatigaara pissutigalugu efterfesti unnuakkut eqqissivilliorneri amerlavallaartaqimmata. Isumaqatigisorujussuuara. Aqqusinermilu naapitagut ilaat allamik isumaqarput. Uanga isumaqataanngilanga. Imerniartarfimmiit nangikkiakaasartut ullaaralaakkut nangikkiartalernissaat akerliusup tunngavilersuutigaa. Nangikkiartartut aamma ullaap tungaa nuuinnassamik illuanassaaq nanginnissaminnut. Sininngitsoortartut amerlatsinnerissapput aamma taamaattareerami ilaat amerlatsut. Ilimanarpoq, uanga ilimagivara. Isumaqataasut akerlinganik isummersorput. Soorlu aatsaat pileruttortut matusarami. Immaqa soorlu tallimat tungaanut naammatsinnerat naammatsissinnaagaluarput angerlarlutik. Inuppassuit nangikkiakaasartut amerlisarnermut. Taavalu nangikkiakaagaat soorlu arfarliminnik tusanngiatsissaarujussuartarlutik. Taanna peerunnissaa neriuutiginarpoq. Ajunngilaq tassa tallimat tungaanut ammasalerniarlutik. Iluaqutaanissaq qularnanngilaq. Immaqa aallaqqaammut sungiunniarnissaat taanna apeqqutaassaaq. Sammisamiiginnassaagut. Imerniartarfiutillit innuttaasullu taama isummersortut politiit siunnersuummik ilassinnilluarnerupput. Hvor vi har diskuteret lidt om, hvad Imerniartarfimmi ammanerusaalissappata nangikkiartarnerit ajornartorsiutaavallaarunnaarnissaat taamatullu angerlarsimaffinni eqqissiviilliortarnerit kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerit ikilisinnaanissaat neriuutigaat. Vi er som udgangspunkt meget positive. Politiinit ajunngitsumik tiguarput. Imerniartarfiit tallimanut matusalissappata matunerini puullaaqisarnerujussuaq annikillisinnaasoq neriuutigaarput. Nangikkiaasullu ikilinissaat naatsorsuutigalugu. Nuno, uterfigeqqikkutsigit. Uani Inatsisartut soorunalimi aalajangeeqataasussaapput. Taakkua qanoq isumaqarpat? Tassa ullaaq manna, ualeq manna, Inatsisartut tassami partiinut assigiinngitsunut paasiniaqattaarpunga. Siumukkormiut oqaatigaat uunga inatsisissamut siunnersuummut akuersaarlutit, kisiannili isumaqatiginninniarput ilumut tallimat tungaannuussanersoq, tassa nalunaaqutaq-tassaa taanna isumaqatiginninniutaassasoq oqaatigaat. Illuatungiliuttuni partiit annersaat Inuit Ataqatigiit uunga siunnersuummut akuersaanngillat. Partiit Naleraq aamma akuersaarani Demokraatilli oqaatigaat aamma suli akuersaarlutit akuersaarnatilluunniit oqaatigisinnaanagu pissutigalugu una uani isumaqatiginninniartoqaqqaartariaqarnera oqaatigalugu. Uuma piviusunngornissaa ilimanarpa? Tassa tupaallappunga Demokraatit oqaluunerani uani, tassa Demokraatit naalakkersuisooqataapput. Tassanilu oqaatigivaat massakkut taasititsisoqassappat angernatillu naammagisannginnamik. Tassa isumaqatiginninniaqqaarput, taamaalillutillu naalakkersuisooqatigiit maannamut ikinnerussuteqarput. Ataatsimiititalianut ingerlaqqissappat Inatsisartuni ilaasortat 16-it taasisariaqarput, taamaammat massakkumut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Una piviusunngussappata, taava qaqugu piviusunngussava? Juulip aallaqqaataani ukiup tulliani tassa atilissooq akuerineqassappat, siullermeerneqassallunilu una Inatsisartuni septembarip ulluisa 23-ani, pingajussaaneerneqassallunilu novembarip ulluisa aqqarngani. Taassuma takutikkumaarpaa qanoq pisoqarumaarnersoq. Suleqaterput nunoqutsavigeriarlugu Doris Jakobsen uterfigeqqissavatsigit. Imerniartarfiit sivisunerusumik ammasalernissaat qanoq ilillutit qulakkeerniarsinnaaviuk? Tassa siullermik soorunami pingaaruteqarpoq, qulakkeerneqassappat, taava aamma innuttaasut, neriuppunga uani oqallinnermi peqataalluassasut, kisianni aamma partiit taakku isummerumaartussat aalajangiisuusussaapput. Kisianni taamatut oqareerlunga oqaatigeqqissuara una inatsisissatut siunnersuut assigiinngitsunik imaqarpoq, qasukkaanernik taavalu aamma sukaterinernik imaqartussaalluni. Taamaammat assersuutigiinnarlugu, pisiniarani pisiniarfinnut matoqqalertussaapput immikkut pisiniarfeqalertussaalluni anginerusuni. Reklameriisarneq aamma taanna unitsinneqartussaavoq imigassanut tunngatillugu. Una imerniartarfiit, ja, tassa, ammasarnissaat sukaterinerit taakku pingaaruteqarpoq. Taavalu aamma ullumikkut imerniartarfinni isertartut marluk eqqaani ilaatigut takkuttarput en timiinnanngortumik matunissaanut. Taava sukkasoorujussuarmik imigassanik kimittuunik imertarput. Taavalu silaarunnerit allallu pisarput. Taamaammat uani takorluugaq uaniippoq eqqissisimanerusumik imertoqartarnissaa. Taavalu aamma oqaatigisattut angerlarsimaffinni ilaqutariit eqqissillutik sinittarnissaat. Ullaassakkut matuppat taava inuit itilernerisa nalaaniippat soorunami ilaqutariinnut toqqissisimanarnerussaaq. Taavalu aamma ukua parruttartut, kamaattartut allallu nakkutigisaanerusumik taakkua imerniartarfinni ingerlanneqartarnissaat siunertaavoq. Taava una ilernissaa piviusunngussava? Tassami uagut naalakkersuisuninngaanniit taanna siunnersuutigivarput, taannalu Inatsisartuni ilaasortat amerlanerussuteqartut aalajangerumaarpaat. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq Lisa. Nunatta imartaani ukioq manna avaleraasartooraarluartoq Pinngortitaleriffiup nalunaarutigaa. Upernaaq manna siornamut naleqqiullugu sila kiannerusimavoq. Taamaattumillu avaleraasartuut Islandip imartaaniit kimmut nunatta tungaanukasimallutik. Islandip imartaani tappiorannartorpassuaqarsimavoq naallu Tunup imartaani tappiorannartukinnerusimagaluartoq avaleraasartuut nunatta imartaanut anngussimapput. Oktoberip aallartinnerata nalaani aatsaat avaleraasartoorniarnissamut pisassiissutigineqarsinnaasut annertususaanik siunnersuuteqartoqassaaq. Una ini tassa eqqumiitsuliortut suliffigiutigalugu inissaat pilernngunnaqarpoq. Eqqumiitsuliortunut marlunnut inissaqartoq 70-it sinnerlugit nunanit avannarlerniit qinnuteqarfigineqarsimavoq. Najugaqartussaq ataaseq toqqarneqaqqammerpoq, toqqarneqartorlu qaammatini marlunni najugaqassaaq. Najugaqartorlu saqqummersitassaminik suliaqartassaaq. Taava ilinniartitaanermut saassaagut. Inuusuttut inuunerminni ingerlariaqqikkusuttut piareersarfiit atorluartarpaat. Taakkulu ilagaat Piitannguaq Davidsen piareersarfimmi maannakkut Majoriami taaguuteqartinneqalersumi karakteriminik qaffassaalluni Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinnialeqqammersoq naapipparput. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfik 320-nik atuartuuteqarluni ullualinnguit qaangiupput aallarteqqimmalli. Ilinniarnertuunngornialerlaat 145 takornanni piareersarfimmi karakteriminik qaffassaariarluni atualeqqammertut ilagaat Piitannguaq Davidsen Aasianneersoq. Inuunerup uninngaannaleqqasoq, arlaannik ilinniaqqittariaqarlugu pikkoriffik atorluarnerorusullunga affaami atuaqqinnikuuvoq. Taamatullu aalajangernerata piviusunngortinnissaa Aasianni piareersarfiup tunniussinnaasimavaa. Ilinniarfinnut allanut ingerlaqqiffiusinnaasumut ingerlaqqikkusullunga affaa aqqutiginikuuara. Ukioq kingulleq assersuutigalugu 2015-imi FN-imi atuartuni naammassisuni 13-iusuni qulit GU-mut ingerlaqqissimapput. Nikeralaartarput taava 16-imi aasaq soorlu naammassisuni pingasut GU-mut ingerlaqqipput. Taava sinneri inuussutissarsiutigalugu ilinniaqalerput aamma ilaalu aalajangersimasumik suliffittaarlutik. Piareersarfik aqqutigalugu karakterinik qaffassaasarneq inuttut ineriartorfiusarpoq. Iluaquterujuttut inissinnikuuvoq piareersarfimmi atuakkereeriaatsit taakkua eqqaaqqillugit ingerlariaqqiffiginikuugakku. Tamannalu Majoriamik pisortaagallartup ilaliinnarsinnaavaa. Atuarsimagaanni karakterilaarniarluni aamma inuttut ineriartorfiugami. Taava tassami naammassinerani ingerlaqqinngikkaluarlutik ilinniarnermut suliffittaavillutik suliffittaartut tamakkua førstemi imannak atorfinillutik. Tassa tamakkua aamma iluatsittuupput. Piitannguaq Davidsenimullu kemikarisut ilinniagaqarusuttumut Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmut appakaanneq ajunngitsuuvoq. Atuarfik ilimagisanninngaanniit nuannarineruara, assut nuannerpoq. Inuillu allat ilisarisimanngisat ilisarilerlugit assut nuannerluni. Ingerlalluarnissaanut kissaapparput, massakkullu allamut saassaagut. Neriuffik nuna tamakkerlugu ukioq manna aningaasanik katersuiniarnera sapaatiuppat matumiit matumut pisussaavoq. Aningaasanik isertitaasinnaasut millionit affai anguneqarnissaat kattuffimmiit neriuutigineqarpoq. Neriuffik nuna tamakkerlugu katersuinissaminut piareerpoq. Aamma maani Nuummi pilersaarutit ingerlalluarput. Sapaatiuppat katersuiniarneq Upernavimmiit Nanortalimmut ingerlanneqartussap tapersersorluarneqarnissaa Neriuffiup siulittaasuata neriuutigaa. Neriuppugut, neriunneq pigiuassavarput, neriuppugut isertitaqarluarumaartusi nerissamik immikkoortortaqarfiit tamarmik. 57.203 kroner. Neriuffik siorna KNR TV-kkut katersuiniarmat angusaqarluarpoq. Qanoq misigisimavit? Nuannaangaangaarpunga. Ukioq mannalu aningaasat katersorneqartussat appariarnissaat Neriuffiup siulittaasuata ernumanartoqartippaa. Tassa taakku isertitagut pisariaqartitsisunut tunniuttakkagut legatimi. Taakkua tunisartakkagut ikiliartunngimmata. Soorunalimi ernumanartoqartippara arlaatigut napparsimalersumut tunniussassat millisariaqassappata. Kræftimik eqqugaasoq Neriuffimmut qinnuteqarnermigut 3000 koruuninik aningaasatigut taperneqartarpoq. Taamatuttaaq aappassaanik kræftimik eqqugaasoq taperneqartarluni. Siorna kræfterlutik napparsimasut 139 Neriuffimmiit aningaasatigut taperneqarput. Tamanna 417.000 koruuninik naleqarpoq. Qilanaarisorujussuuarput taamanna ulloq ingerlalluarnissaa, tamanut nuannersumik kissaatigigatsigu. Aningaasanillu tapeerusukkuit Grønlandsbanken konto 6471 769 8043-mut ikisisinnaavutit. Nuummi kingumut tivuulertitsisoqarpoq, uani assimi takusinnaavarsi. Upernaaq tivuulertitsisoqareeraluartoq una sapaatip akunnera sapaat ilanngullugu Nuummi timersortarfiup saavani tivuulertitsisoqarpoq. Tivuulimi pinnguaatit assigiinngitsorpassuit kingumut alutorsaatigineqarluarput. Ukioq mannalu tivuulertoqarnerata nalaani nipilersortoqartarnera annerusumik alutorsaatigineqarluni. Siorna nipilersortut akunnaasattaramik. Ukioq manna saniatigut eqquiniaatitsisaratta taava saniatigut nipilersorterujoortaratta. Taava isaannarmik 20 kroneqartarmat. Taava taamaalilluni sammisaqaarujoortarput aamma tusarnaariartoqarsinnaallutik nipilersortunik tusarnaarsinnaallutik. Soorlu makkua aataavaqqakkut, Tiukkut, Kiinnat, Qarsoq, Isuma, Boeing Motors, Glenn Miller Trio, Four Duplex, NAIP-kkormiut tamakku assigiinngitsut uani tassa appisimaartussaassapput. Appisimaartussarpassuit. Tivoli arfininngorpat sapaatiuppallu ullup qeqqaniit unnukkut aqqaneq tungaanut ammassaaq. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaativut, aqagulu Freerfimmi sila atoruminassanersoq Ane Marie Petersenip tassuugunnguaq saqqummiutissavaa. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.